Efosa! Efosa! Ma. Te nọ lọ wẹ, wẹ rẹ wẹ na gi mi agbọn. Igba ìtọ́lá. Ta do mu evbare gie ra ugbo. Wẹ, itu ọsán otọ, mọ ne ro kan wẹ kẹkẹ. Ẹnu ya ku. Ọhian, wa vbe rhie ọna rrie. Ọ ye ya gun fo. Go, ọ ma rre ọkhọ wẹ kẹkẹ, ọkhọ wẹ ya ku. Ẹ kẹkẹ ya rre. Mu gie u do rhie ọghuẹ. Wa. Ó lè rere. Ya rere. Ọwọsẹ o, ẹdẹ na gbe na wa mọ rere o. Rere. Wẹ ra baba jẹ, wẹ muẹn, wẹ rọ. Ẹfosa, Ẹfosa, mu mwẹ gu ugbo, a mu gie mẹ ugbo. Iye mwẹ a ma. O. Ma mẹ mẹ wọn yọ Osanobua. Ma. Baba, iye mwẹ mu vbe guẹ. Gbogbo ẹni ṣe bọde. Efosa. Sir. Wa ne uwa sẹ okhogbo, wa mẹ gha ru okhogbo, ne uwẹ da mẹ ra khin. Ọ ma mu mẹ. Efosa. Sir. Wẹ na khin? Evbare nọ. Eh? Evbare. Wẹ na khin evbare? Iyan nọ, baba. Ọ la ẹga agbọn? Ẹga, iyan nọ, baba, iyan nọ. Lare do ghe. Evbare. Do danmwẹ. Iyan nọ, baba. Debọ kan. Iyan nọ, wa, ọ. Ah! Yo! Yo, baba! Baba, la wo wo! Wẹ mu ye emwa na? Efosa, wẹ na khin? Baba, baba, inu wo gbe ọkhin, baba. Efosa, wẹ na khin? Hey! Efosa. Baba. I ma gberra mwẹ, ọmọ i sẹtin gbe mwẹ. Baba, I guẹ. Baba, evbare nọ, baba. Efosa. Ya wu la wo, baba, la wo, baba, la. Baba, gbe wo, baba. Oh. Baba, la wo wo. Baba, mẹ uzo, baba, mẹ uzo, egbe mwẹ, baba. Uzo ma sẹ. Ẹ wẹ biẹ emọ rẹ wẹ. La, baba. A dẹ wẹ ghi kọn, ẹ ya de wẹ na. Irẹn ghi yuẹ, ẹ sẹtin ya liga ẹguẹn ne a re. Ọ ma danmwẹ. La, baba, la, la. Ọ ka ẹgbọn ghi mẹ. Ọ khian bu ima vbe wẹ. Ọ ka ẹgbọn ghi mẹ. La, baba, la. La, baba, la, ya, la. Eh? La, baba. Wa rẹn? Ẹ o, ma rẹn. La, baba, la o. I fian, baba, I la o, balọ mwẹ. Rhunmwuda. La, baba, la o. Ii, baba, la o nian, u do wẹwẹ. Gu nuẹn. Baba, ilẹ, ilẹ. Wa lẹ, u ma. Wa rre emwa. Baba, la o nian, baba, la o. Ma wẹ ọgba ye owa na. Hey, hey! Ada! Ada! Efosa! Hey! Hey! Ẹ fẹ kpa rre owa. Ada! Iye Efosa. I de khian sẹ Ẹdo, ghe ọba na. Ya, Ẹdo vbe gẹgẹ na, ma ka ta ya. Iba wa yerre na wẹẹ, ukun ne I ya kuẹn fi ẹre ghi rrọọ, khian ya dẹrre. I miẹn wẹ zẹgiẹ, ne I bọ ọmwa agbada na ye otọ, ne I khian ye otọ. Mẹ a ka ya miẹn iye ne ọ mwẹ igho emwi na na mwẹ. Inu vbene ọ khian ruẹ mwẹ agbagha ne mu nẹ, ya wẹ ne eba do a rrie ẹki. Ah, Usi na miẹn odẹ vbo? Usi, ya, wẹ ma wẹ rrie Ẹdo. Ọ rre owa nian. Mẹ ko dẹ iye ne ọ mwẹ igho ne eba ne mẹ do a rrie ẹki. Ota ne fi ko do a mwẹ. Igia ni a mu ke ekhin ko. A khama gha khian igho ma gba. La khian igho na gba. Avbe mi unu vbe ru. Nọ mẹ. Ya khian ne ba ne do ya bu ẹ. Ẹ, ọtẹn. Wẹ ne do ma ni mu a di. Ibe ta rhie ye egbe. Kakabọ. Ẹghẹ erha na mudia. Ọkọ mẹ. Ẹghẹ ne ọ ra lo na. Ẹ mẹ na nọ na wẹ, wa ra nọ na, u rre na. Ọna ọvbokhan mẹ. Ọna okhuẹi mwẹ. Iye o. Okhuẹi. Ọna ọgbẹ, ọ ka gbe mwẹ nẹ. Mẹ i gha ya tie table. Ẹ na wọ kẹkẹ ne ọ ta na wẹ, okhuo na ya sẹ evba, ẹ rhunmwuda ikpẹrẹ evba. Ọmwa ne ọ tiko, ọ wẹ na yọ yi, ẹdẹ ọmọ, mọ ti wa. Igho gbe ni, wa rhie emwi, wa rhie emwi yọ ru. Ọna ebo tie what affect one affect all. Ọmwa ne ọ tiko, ọ wẹ ne a hiọ yi ba ẹre. Erriọ nọ. A wa da. A rhie mwẹ ye egbe. Ọkpa ne ọ mu rre uza ne ọ gberra. Wa miẹn eni na yin. A rhie emwi. Ẹna a tie drink and quench. Ya mẹ a ta ye, a wa da. Igho arọ ka lu ẹre. A wa wẹ wẹrẹwẹrẹ. Ae. Ẹna erha na mu rria. Ẹghẹ na diakẹ diakọ ma. A gha khu. Wẹ ba ti wẹ film nọ rọ ni. Wẹ ba ti ba bọ wẹ. Brother, where are you? Koyo, koyo. Yo. Boy, wa voice wẹ. Ẹnẹ wuli wa vbe rhulẹ etu wa. Wa rre one, wa bottle mẹ. What you want? Ọgọkpa. Ọ wẹ mẹ. Ma wẹ mẹ bia. Zegbe. Family issue. Iyẹn gbẹra khin, my God, na. Mama. Sir. Ọkọ. Zegbe. Ni mi rhie gie biẹ ne uwẹ. Hey! Agbọn na fi werriẹ nẹ. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe, mi rhie gie biẹ ne uwẹ. Ẹghẹ ne erha na rre agbọn, ẹghẹ ne erha ma na wu. Ohan gie emwi mẹ, ke imẹ na da ayọn, ọ wẹ mẹ rhie ayọn nia. Baba, wọ biẹ mwẹ. Ano. Gbọmọ. Abiọ. Wẹ ra mwẹ. Mẹ. Come on, red out. Ọmọ lada do hebo, ọmọ red out. Ọma o. Oyo to na, un da wa nọ. Un da nọ khua. Ma rẹn. Ne gu ọmọ yan nọ. Bẹ́ẹ̀ni, ẹ wọ biẹ. Ẹghẹ na ya biẹ ọmọ ne ọ ma tan. Aguagua ma kpa ma eva. Erha ne ọ wa niẹn egbe biẹ. Erha ne ọ wa mu ẹko ne iye, iye na niẹn egbe do biẹ ọtẹn mẹ. That's right. Ẹghẹ ne erha na wu, mẹ ọ mu okagbẹ ya hera. A wa da. Now, te irẹn ghi ya wẹ erha ya ghi mẹ, irẹn te mẹ erha, mẹ a mwẹ egbe ọmọ ne ọ ye vbe yan na, ẹ i mẹ na sẹ na, I mu ekhian ya rhie azingho. Ẹdẹ wa sẹ na. Ọ ma sẹ ghe. I mu gian vbe Ghana. Efosa, wa ọkhan na ghi vbe Ghana. I te wẹ ne I tama rẹn ne ọ do da. Wẹ wa wu mẹ tẹmwẹ. Mẹ mu na da mẹ vbe ọkhan na na. Ha? Ọ mu ya khuẹ. Iye. Emi. Uwẹ la. Imẹ la wo do a rhie ẹzọ do sa mẹ wa mẹ rọkpa rọkpa ro wa. Ye gu ye. I miẹn erha vbe odọ. Ọ wẹ ne I tie wẹ rre, wẹ ne u do wọn ebiẹ. Erha wẹ mẹ do wọn. I miẹn, ọ wẹ u do wọn ebiẹ. Wẹ to ne erha nọ rhie do. Izo, izo ọ ye, u do wọn ebiẹ. Wẹ ne mẹ do wọn ebiẹ. Ẹ da wa rọ dọ ye. I ma die ẹvbo na. Ebiẹ. De ka sẹ owo ne a mẹ kua. I sa mẹ a e, ebiẹ ma sa mẹ. De wa rhie ukpu lele egbe. Iye jakpa. De rhie ukpu. Okay. De tu ọgbọ kpara ikpu. Iye vbe sa mẹ vbọ. Ọ, nọ a ba kun. De nọ mẹmẹ nọ rọ nọ wẹ. Kakabọ yi. Ẹ, avbe nekhui ni. Idẹ yọ. Gba sẹ ne ya fọlọ. Ya fọlọ. Ya wa zẹ da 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 wa kpule. Kakabọ yi. Ẹne da. Ya wa kpule. Eto black money ya o da sẹ ya. Erriọ dada. A wa da. Erriọ nọ. Go back, go back, go back. Iye, ọ na fa ma. Iye, ghẹ wa mu ebiẹ. Iye, ghẹ na mu ebiẹ, ghẹ na mu ebiẹ, iye. Ghẹ na mu ebiẹ. Ẹ jẹ wẹ a. Iye o. Ọdẹ wẹ a. Efosa. Efosa. Ẹ ti. Aro ja ere aka. Ẹ, yeri kpure no sa yọ nẹ, ọ vbe sẹ owẹ mẹ, ọ vbe sanu wẹ. Iye vbe sanu mẹ o. Wa gbogbo kiẹ. Kiẹ, a rhie emwi. A rhie emwi. A rhie emwi ye. Start. Wa sa da o, Usa mẹ. Wa sa da o, Usa mẹ. U dọlegbe sa mẹ, u dọlegbe sa mẹ. U gha sa da o, Usa mẹ. U gha sa da o, Usa mẹ. U dọlegbe sa mẹ, u dọlegbe sa mẹ. U gha sa da o, Usa mẹ, u dọlegbe sa mẹ. Iye, iye, wa wẹ, wa fi, wa fi, ya du wa ya. U gha sa da o, Usa mẹ. U gha sa da o, Usa mẹ. Da o, Usa mẹ. Wa die. U gha sa da o. U dọlegbe sa mẹ. U dọlegbe sa mẹ. Kẹ ghi sa nọ ma vbe. Iye. Mẹ a mọ na, wẹ a mọ ni vba ni. Baba ọ la wẹ gbe. U na wuli Ẹdo. Ya du wa ya. U na wuli Ẹdo. Ẹdo na dia. Sit down there. Sit down there. Ya du wa ya. Wọ dia. U gbọ vbe họn. Imoto la rre Ẹdo. Siẹta. Iye, imoto la rre. Iye, gangan rre. U na wuli Ẹdo. Imoto la rre Ẹdo, ma evun. Ma evun. Wa ma mu oli ma mu. Ọ ma evun lọ la wẹ gbe. Iye, ọwẹ yọ biẹ mwẹ, ọwẹ yọ biẹ mwẹ ye. Ọwẹ yọ biẹ mwẹ. Iyo Osanobua mwẹ. Ọwẹ yọ biẹ. Ọwẹ yọ biẹ mwẹ, bọbọ. Ẹ wo wa. Ẹ wo wa. Iye. Iwo. Iye. Iwo. Ẹ wo wa. Iye. Ẹ wo wa na dẹ. Iye. Ni alo ẹ ko na bi alo ẹ. Ẹ, ko mu ye mẹ. Ye, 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 ma. Ẹ ja gba okoro. Baba, I miẹn, I miẹn admission vbe university. Iya. Ọ ya wẹ? Ne do te uwu ebe na yo sẹ. Uwu ebe na yo sẹ? Oyin. Dọmọ ba. Dọmọ ba. Baba, sokpan, iran wẹ ne ima rre igho rre. Igho. Iran wẹ 100,000 naira. Iran wẹ ne ima rhie. 100,000? Lahọ baba, u gualọ igho ni rhie mẹ, lahọ wo baba, u gualọ rhie mẹ, lahọ baba, lahọ. Iran wẹ lahọ baba. Gbagbe, gbagbe. I wẹ ne I tota ye owa, lahọ o, lahọ baba. Ọma, ya bọ sẹ mwẹ igho, ne ọ gualọ igho rhie mẹ. Ma. Emwi ne uwẹ ya le evbare. Ma wẹ bu. Rhie evbare. Dọmọ ba. Ide. Wẹsẹ. Wẹsẹ. Ide o. Imẹ na khian yoro. Ah. Ẹmwẹ hia na mu keke. Ide o. Owa ni. Ebọ ni ọ rhie quotation rre nẹ. Emwi ya fẹ na dẹ nẹ. Ọkpọkpọ ọkpa. Ẹna wẹ ne ọ mu mẹ ni ka ghẹ ẹre nẹ. Erriọ nọ, iran ni ma. Ọwọ nọ na vbọ. A miẹn ẹdẹ vberriọ na, wẹ James Walter na dẹlẹ. Ẹna wẹ ma a mu egbe nẹ, ne ọ gha dee, ya mu ya khian. Ọdọ wa mẹ. Na mẹ. Iran kevbe mu ẹre. Ọfọ kìí. Igho. Ghe, ghe, ghe. Mo igho. Okpia mwẹ igho, ẹtẹ mwẹ nọ sẹ. Okpia mwẹ igho, ẹmwẹ mwẹ nọ ta vbe uwẹ. Emẹ na vbe a bọ ne ukioya. Ukioya to vbọ. Ọbọ khian. Ìjájú ẹ, okhian. Owa kede. Talẹ mwẹ rre evba, ọbọ khian, ọbọ khian, ọbọ khian, ọbọ khian. Ovbi mwẹ wa nọ. Ọ miẹn admission. Ọ miẹn admission. Iran wẹ rhie 100,000 rre. Vbe school. Vbe school. Ah! Ena wu wẹ mẹ wa bude. Ọ wa ma, tẹmẹ ọ wa ma. 100,000. Italẹ mwẹ rọ nian. Emwi ọkpa ne mẹ rẹn vbọ, nene 100,000. Te u khian mu ọmọ a, te I khian rhie nuẹn ẹghẹ ne ọ khọkhọ ya rhie rre. Te I khian mu ọmọ? Wa mu ọmọ. Ugbẹn ọra, emwi ne ọ rrọọ ma gberra ẹre, wẹ, imobọ wa rhie igho ne ima mu ọmọ. Wa mwẹ emwi ne a ya wa sosẹ yọ, u ya fi ọre, ne a ya wa sosẹ yọ, vbene obọ wa wẹ ye nian, u sẹtin viọ rre. Vbene ebotọ vbe ye, u mwẹ imọto nian ma wẹ aro mu ya mu imọto rre. Ọnii ọkpa ima na rhie igho ne ọmwa mu ọmọ. Ma vbe do khama ọmwa igho ne a ya suẹ ukiuki. Ya viọ ebotọ rre. Wa viọ rre. Ya viọ rre. Okueyọ. Ya viọ rre. Ọmọ, uzẹgiẹ o. Okpọnọ mu ọmwa ye ẹzẹ, a ka ọ. Ẹ nọ. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ọmọ nọ ya viọ rre. Ọ ma. Ẹhẹn. Mẹ u ta lele, ta lele rọ. I deba ban na. Ọ ma, wa tọ. Ukioya, ukioya nọ kpia. Baba mo. Baba. Ó lè wá aṣáájú ẹ. Baba. Baba. Ìyàwó o. Ọtẹn mwẹ. Vbene I ya ye, ko yọ, ko yọ, ọbọ khian. Iye ya vbe owa. U ye Hausa. Egberra mọ sẹ fe. Tota, tota, wa wọ ye ghẹ. Ye, ye, ya ru owa odọ lo kutukutu. Ma ya wa vbe ma. Ma ya wa vbe ma. Ẹmwẹ rhọkpa ukioja, erriọ da nọ ghẹ sẹ emwa. Ọ wẹ te wa vbe gberra ẹre na vbe ifan. Ọna ne uwẹ na wa vbe uhunmwu vbe ọvọ ọghọnrẹn na gha dee na, I ya ye okhian ma. Vbe iye mwẹ, emwi ọ vbe mu mwẹ khian, I na wẹ ne I vbe sẹ eke ne u ye. Vbọ sunu? Uwẹ a ko ne na duẹ ki vbe odọ. Uwẹ ẹghẹ na wa suẹn vbe ẹghẹ ne ini uwa gha nọ, na ko suẹn kherhe. Na I wa je na, uwẹ ọgbọn nọ mose, iran wa bọ lele ni. Iran wa bọlọ lele ni ya fẹfẹfẹ. Emwi ya ne iran ghi nọ rre vbe sẹ mwẹ, I mọ ẹn. I na wẹ ne I bu uwẹ a dee, baba, u la vbe uwu igho kherhe wa gualọ, ne u rhie mẹ ne I ya tẹn mu kherhe, la vbe uwu. La baba. La. Oh! Miki ne u na do rre na. A gha miẹn ọmwa na fian emiẹn owo na, ẹ mu. Baba, wẹ vbe yọ ni kha nian. Ẹghẹ ne uwa do ya mẹ igho na, igho rhọkpa ẹko mwẹ. Okpa rre emwi ne I na kota nodẹ ye. Heo, iye rre vbe nodẹ o. Te I ghẹ miẹn rhie nuẹn. Ma rẹn, a yan mwẹ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ ma, I ma rẹn baba, baba, la wo wa, wẹ kherhe vbe nọ, rhie mẹ nẹ, la wo wa. Utete, la wo baba, utete. La, a wẹ kherhe ne ọ ma vbe sẹ vbene I vbe nọ. Ẹrọ. La. Ọdún ni igho te nọ. Ude vbe ne 40, la wo wa. Vbene owa na ghi wa ye na, ke emwi ọ wa si ye oko owa, igho I na i rhọkpa ẹrọ. Ovbi iye mwẹ wẹ, I ma miẹn emwi unu ovbi iye mwẹ, I ye obọ gu egbe ya, ẹ ọ kpunu. La wo wo. Igho, ah, wẹ kherhe wa nọ, baba, rhie mẹ nẹ. Igho rrọọ nian, igho rrọọ. Ẹ dẹdẹ. Ẹ, ọ ni wa werriegbe rre. U vbe hin ghan uwẹ miẹn igho rhie ne imẹ nian. Ya ẹwẹ a. Ya ẹwẹ, emwi ya fi werriẹ nẹ, emwi ne owa na ka ye. Ovbi iye ma hin. A vbe tọ ni ma. Lahọ, lahọ, wo baba, lahọ. Uwẹ yi yan ẹrọ, ẹrọ. U miẹn rhie mẹ nian. Ẹrọ, ẹrọ. U miẹn igho rhie ne imẹ. Ẹrọ, ẹ tite miẹn sọ. Ọma, ẹrọ, ọma. Ọ ma ghi fa tu ẹvbo wa. Do nọ mwẹ vbo. I ma rhie nuẹn. Ọ ni vbe sẹ na mu ya. Ọ? Nani? Ani khin? Avbe iye mwẹ ne ọ rre iyunu ata. Iyọrre a? Yeah, ọrre. Vbọ wọ sunu, ya je emwi ya ma. Emwi ya ma, ọrre wẹ ne I te rhie 40,000 imọmọ. Iye ya rhie na ye ẹki ọghe. Ẹ rẹ ma ru egbe rẹ. Nẹmẹ, vbọzẹ wẹ ma na rhie igho ni ne ovbi iyuẹ? Mẹ rẹn uwẹ mwẹ igho. Vbọzẹ ne ivbi iyuẹ na nẹ igho rre, ọ nu rhie ne iran? Ha? Vbọzẹ ma na rhie igho ni? Ẹ na mu ọmọ na su, ẹ ọ gualọ. Ne ọ rhie ne ọ ya lo nene ekhọe ru, ẹ ọ gualọ. Mẹ rẹn ẹgbọ ni na su ẹre nẹ. Ọ gha ghi ha rhie na su, I rhie nẹ. Te ẹ rhie na su, I mwẹ ima ni rhie nẹ. Nẹmẹ, ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iyuẹ ọmwa o. Ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iyuẹ ọmwa. Vbene u ya ru idẹ vbe iyuẹ, ẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ko rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Rhunmwuda ma vberriọ, u mwẹ igho. Wẹ ke tita uwẹ mwẹ igho, wa ne u mwẹ igho. Bẹghe ma vbe kpọ yu la wa. Ẹ, mẹ rẹ ọgọ mẹ, sokpan u ya miẹn ma. Ọ ma tama kọ na. U la wa ni sita. Zẹ, mẹ ọ gele yi zẹ vbe dọgẹ, ọ ghi a suẹ. I miẹn igho na rhie ne ọmwa kẹkan, na su, ẹ i re, na su. Ah, baba, baba sun. Ọ wẹ do rhie bẹ ebo wa, ebo. Ọ ma, wẹ ke ne u rhie dia. Ẹhẹn. Ọ ma baba. Ma giẹgiẹ o. Ọmọ, mẹ wa bu ẹkẹ. Wa ba. Khian zẹ kpẹ o. Yeye rre. Yo, yo. Ebotọ wẹ I vbe do rhie rre na. A vbe tie ẹre na. Ebotọ ọghe mwẹ, I vbe do rhie giẹ. I gha wẹ rhunmwuda ọmọ. I gha wẹ rhunmwuda ọmọ. Ah, iye Efosa sa mẹ na wọn rre. Ọnọ rre evba ne ọ ma wan mu esi ọkan. Ọtọ e. Awe olọghọ o, awe ogue, ọmwa ne ọ we olọghọ, e oghi ma na wo e. Oko mi. Awe Imẹ viọ ye owẹ. Vbe imẹ rhie evbare nian? Iya, imẹ viọ ye owẹ. Nẹ kẹkẹ ro eri ya rhie evbare. Eri rẹn wẹ o. Mudia, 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 mudia vbe, mudia vbe. Iya Efosa, do sisẹ ba ẹsẹ na. Ii, sẹ mi sẹ ọna wa sa ero ẹwẹ. Wa ri, wa ri, inu gbẹdẹ wa ri. Ẹ de ka kpobọ. Yes, ẹ ni mẹ kpobọ wọ mi ke a dia. Inu u kpobọ nẹ, ọ na ya do wa gbin unu, wa kpobọ do ya gbin unu. Huh? Vbene ẹ? Iran gbe wo! Iran gbe wo! Iran gbe wo! Baba, ọ sẹ wẹ iran gbe wẹ wa wudọ. Iba rẹ pian, iba fian yan. Sa ke ba bẹ gba gbi. Iran gbe wo! Iran gbe wo! Wa miẹn na yi, wa gha wẹ ọpẹ gbe wo, yere ba ye. Iran jọ pẹ ya gbe wa. Iran gbe wo! Obi mẹ. Owo iran gbe wo! Iran gbe wo! Iran gbe wo! Yo, alo! Alo! Ee! I ma gbe wẹ ojú ọgbu ẹ, ne wa wa mu na. Ije mwẹ. What is every day? Ọba ya re, take it, take it. Huh? Mo gbe wa o, mo na mẹsẹ ba ya mẹ na. Ije. Ọzọ aragbọn. Ọgbọn ọkpa. Mẹ sẹ wa ọkpa rre wa. What is that for? What is it? Hey! Mẹ inu wo mẹ. Imẹ si mẹ wẹrẹ wẹ a rre nẹ. Hey! Iya Efosa! Hey! Halo dọrọ, halo dọrọ. Halo dọrọ. Halo. Mami. Ọkọ mi wa mi. Ọkọ ọgbẹ wa bọ. Ó sọ̀rọ̀ ọ̀nà wà lẹ̀ wá. Hey! Mẹ gha muẹn, obọ ne kpẹkpẹkun ya bọ nẹ fo. Iran vbe rẹn wẹ ọtẹn ra, ọtẹn ra, ẹ na khin, ọ si ọre. Iran wa buọn obọ buọn wẹ. Ọ wa wu. Ọ wu nẹ. Unu wa, inu wa lodọ ni wa, unu wa iko wa. Mẹ ni wo. Wẹ vbe a rrie owa tọ. Akhian, owẹ tua gbe. Tu wa yin piripiri, wa mwẹ uyinmwẹ, wa mu ẹmwẹ ye eke ne ẹmwẹ la. Oko vbe rre do. Egbe na wa sẹ obọ ọmwa wa wu, na wa ye ẹko amwẹ wa rrie emwi. Baba, wẹ vbe a zẹ egbe ọmwa, wẹ vbe gu egbe, Iye Efosa, Iye Efosa, wẹ vbe zẹ egbe, mẹ te zẹ egbe, wẹ vbe zẹ egbe. Ah. La, ẹ na vbe o. Emwi ọkpa sunu ban nian, uwẹ na de otọ ban, ya ẹ ti tẹn wẹ mu, I dada wa rre eke ne u rhie a rrie. Mẹ gha de otọ ban, wẹ ẹ ti tẹn mẹ obọ ọkpa mu. Ba Sonia, mẹ a nọ wẹ otọ ọkpa. Okpia digiẹn ọmọ ẹkpo rọ, ọ i kpagbe ubo mẹ sẹ kpo obọ siẹ ni rre. A ke mwẹ ghi rhie ewanniẹn mwẹ ye ọta ni. I de, mwẹ kene rrie. Wa rrie. Iyo Alaja, a ma ghi de. Wa rrie. A ma ghi de. Wẹ ma wẹ gbe uwẹ ba. I wi de. A ghi rhie a da mwẹ ye ta. I mwẹ kene rrie la o. Baba. Good morning. Wẹ kpe ra mwẹ vbe ye. Erha vbe levba, ọ wa levba, ọ wẹ dee. Ọ wẹ zẹ egbe, ọ wẹ zẹ egbe. Ọ wẹ dee. I ma. Ukọngbe, vbene erha khian kpa unu, ne wẹ baba vbe ọ rrie. Ẹ wo gualọ a khian, wa khian gualọ a rrie. Wẹ vbe rhie mẹ. Ẹmwẹ rọ. Eke ne ọ khọn wẹ ne ọ rrie, sokpan wẹ ẹ i miẹn ọ rrie, ẹvbo na ye. Eke ne ọ rhirhi a ye, ya gualọ, ma miẹn ghẹ rrie owa. Ya tama rẹn wẹ iyan ga nẹ ne ọ do dunmwu ima. Jẹjẹ, te ne ọ do dunmwu ima wẹ ma yan re. Ya te ne ọ do dunmwu ima, wẹ iyan ga nẹ. Okay, ye. Ikpoto nẹ nọ na. Okay, ye. Ọtẹn mwẹ wa tọ. Owẹ sẹ. Ena agbọn na kọ gha ma wẹ egbe. Ke wẹ. Wa yọ ọkpa odin odẹ nuẹn, wa ye eva odin odẹ nuẹn. Ọmọ a ma nuẹn, amwẹ a ma nuẹn. Owẹ sẹ ogieva. U gha ro, u miẹn ya o, u ma vbe ro, u miẹn ya o. Owẹ sẹ. Ọnọ ma ma ya ghe ma ke gbe o. Emu a ma nu ogieva mwẹ, kọ vbe iye mwẹ, kọ, mọ te yan yin. Sigbe. Ẹdẹ mẹ na gha ta dee. I na wẹ ẹvbo na egbe wa wẹ. I ma ke na rhie igho, I ma ke na ke rhie igho. Ọ ghi dee nẹ. Ah, oi! Ugbẹn ogieva mwẹ na i wa vbe ya da. Ọ fuẹgbe. Ọ gha tie kha. Odugbo, ọsọẹn. Odẹzẹ, ọsọẹn. Ẹmwata nọ. A i vbe miẹn igbama ọkpa ne ọ vbe ladian wẹ ne a ya gbẹn odugbo, ra ne a ya gbẹn odẹzẹ. Eya mu itan na wẹ yo ni san khian. A i ye itan na wa do mu ye emwa, ọ do gha yan kan, wẹ ọmwa ne ọ ga do wẹ. Vbe ọ i ya miẹn obọ do ya wọ ni hẹ? A i ma i wọ ni, ọ do kikie to kikie, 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 okpia ẹre do zẹ eto vbe na ghe okhuo. Vbe na ghi raskafe khian. Wẹ vbe miẹn egbọ na. Wa lele iwẹ, wa vbe dede vbe guan yọ. Mẹ wo suẹn nẹ ni wa wẹ. Lare rẹ ọba na khọtẹ ne ọ ya do fi gbọn gun ẹn. Kọ, wẹ rrie. Ya zabọ ya rre bọdọ odugbo vbe odọ. Wẹ wo ne ya o? Iwẹ na rrie rẹ ọba na tẹ ne ọ ya do fi gbọn gun ẹn, ya te de rre bọdọ vbe odugbo vbe odọ. Hey! Hey! Ya vbe si obọ mwẹ ju ẹgbe. Erhunmwuda na. Ke na kpa, ima ẹre wa khian ovbi egbe. Ovbi okhuo wa ghi vbe nana. Ekhue vbe muẹn, ọvbokhan uwẹ, ọ do gie uyotọ, ke ọ wẹ ne uwẹ ya rhie ne ọtiẹn ne ọtiẹn ya do fi gbọn rre. Ọ na wa rhie ima ghe ovbi okhuo gele wa khin. You are a wrapper woman. Ọghọ ni vbọ. A wrapper woman, a woman wrapper ne uwẹ tie mẹ re na nian. Ighẹ ọvbokhan mwẹ rhie ẹlubọ mẹ wẹ rhie ye otọ, wẹ ọtiọnrẹn gha rre ne ọ do ya, ne ọ ya do fi gbọn giẹ, ne ọ fi gbọn ma ọvbokhan mwẹ vbe mwẹ, ọ vberriọ. Ẹ ọ wẹ na tie mẹ wrapper woman. I swear, ọ ma nu ye. Ọ khẹke na vbe a rhie iyobọ vbe ne ọvbokhan na. Kọ, ọni wẹ ka give am. My friend, wa fa o. Ọ gha gie ọvbokhan mẹ danmwẹ vberriọ. Kọ give am, ma yan mwẹ. Wa khian, wa khian, wa khian. Mẹ vbe ovbi okhuo mẹ ghi khin nian, ayọn deghẹ emwi zẹ emwi zẹ ne u wọn ni wẹ otu ẹre emwa mudu. Rhunmwuda, ovbi okhuo ẹre mẹ ghi khin nian. U rhie ayọn ovbi okhuo, u rhie wọn khin. Ayọn ni nian, ayọn erhunmwu te nọ, mẹ ọ te wọn, u rhie wọn, u tie mwẹ ovbi okhuo. Ọmọ, ọ wẹ, ọ, mesi, ọ, iyuẹ o, ọ, ọ. Baba. Erha rre dian sin. Iye mwẹ ogie mwẹ giẹ. Okay. Ọ wẹ iyan ga nẹ. Nọ. Eni do rhie evbare, tama ghi dee, tama ghi dee. Ija, gie ọmọ na guan, lare. Ẹ, iye wẹ ni do rhie evbare, ghe rhie evbare tọ. Ama ọ fo ẹgbe ogie eva mwẹ. Wẹ yẹn gie ne uhunmwu rre a. Gu mwẹ guan, wa wọ kha. Iye wẹ wẹ ta mẹ ra wẹ, iyan ga nẹ, nọ do di mẹ ma. Iye rẹ. Ọ fo ẹgbe mwẹ, ẹ mesi. Tota, eku egbe ẹdẹ. Avbe ọkhan mwẹ rhie ẹlubọ ye ọmwa otọ. Ne I rhie ekhọe ọtiọnrẹn vbe rre, ne ọ ya do fi gbọn rre. Ne ọ fi gbọn ma avbe ọvbokhan nọ vbe kẹkẹ vbe mọ vbe rhie owa. U na tie ẹmwẹ okhuo. U na rhie emwa yọn, rhie ẹmwẹ okpia. Banbanna, owẹ rre, ọvbokhan tie wẹ, u do du mwẹ ma, a ghe ọviẹn okpia. U fa vbe u kele fo. Ma nọ ta sẹ. U fo, ọ wẹ irẹn du mwẹ ma nẹ, ne a dele do gunu, ọ wẹ otọ du mwẹ ma. Ya du mwẹ, gie ẹre khan, kpaegbe. A khian ya du mwẹ ma, gie sun, gie wa gu odọ kpa ọtẹn kpa, kpa. Eo, iye mwẹ o. Wẹ ma wu na gie ọre na, do wẹ egbe ta ma ya sunu ẹ. Obi ọ wẹ gha fo, I, e ma du owa. Akpa bobo, ọ suẹ. Ọ ma rẹn nu eje, ọ gha rẹn mu drugs nu ẹnu gha rọ, evba ọna na rẹn rhunmwuda. Igho, iyere, kọmọ emwi na kpata. Ite wa ladian na nian. Kẹkẹkẹkẹ, u ma rre. Ire o. Ẹ na wẹ ne I tie a rrie ẹre ne da zẹkpẹ nọ de ughi rre. Ẹ o, emwi na wi dee. Ine gha gualọ vbe uwẹ. Ebe ne u rhie lẹ yi. Ihi. Ẹ ne ebe. A gha miẹn oghọghọ, ẹ vbe na. Ugbẹya. Ege. Mẹ kevbe ya hẹ yi. Ẹ nana. Yẹ e. Eje. Wẹ ne I wa ghọghọ ye vbe ebe na. Akẹzua tobọ rhie ebe. Ọba Akẹzua. Ẹ nu. Ye tobọ wa rhie ebe ibi. Ẹ nu. Vbe vbe ebe ne ya rhie. Mọ na Ọba Akẹzua tobọ ne ọ wa rhie obọ yọ, ọ ma bẹghe na. Ne ọ wa ye popopo na. Ẹ, imẹ wa ghọghọ ye vbọ. Wẹ si. Ọ ma, italẹ mwẹ rrọọ. Jack. E Jack rre evba. Chief. Chief, ẹ. Ni ebe na, dayi. Ẹ khama mwẹ wo fẹrriọ ẹ. Okay. Ẹ mwẹ sẹ dọ ẹ. Okay. Emwa ru, envelope ne ọ rre table vba. Dekun igho ne ọ rre uwẹ, ẹ de ne Ukioya. Okay, chief. Ukioya ne okpia. Wẹ sẹ. Yẹ ẹ. Ba yi ọse egbe ba. Ẹ, mẹ vbe ta, I na wu ọkpa, ọ gha ti Ukioya na mẹ. Okay. Chief. Ubẹghe nian. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lahọ, lu igho na sẹ. Iya lo ẹ. Ọmọ wọn fua. Ẹ o. Ọmọ ni, ẹghẹ vbe dọdọ kpọnmwẹ uwẹ. Wẹ sẹ. Vbene a ta dia ye rriọ o. Ẹ, ọma, ọma. Ẹ, mẹ miẹn egbe. Ọma. Ẹ vbe mu ẹwẹn fua. Ẹ, ọma. Ẹ, ọmọ ni wa rhie ye obọ ne ọ rhie nene sukuru. Ẹ, mẹ, ọ ye sukuru nẹ. Wẹ sẹ o. Ẹ nene ebe ni bọ. Iye yo wa. Ẹ, sọ ni ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. La, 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 la. Ẹ lẹ gbe ebe ni. Okpẹn ni ne ọ wa kpa na nian. Ẹ? Igho ni rhie mẹ ni. Wa gele lele sẹ owa. Ọ keghi kẹkẹ ke emwa na sẹ ebe na la fi uhunmwu vbe obọ nọkpa. Igho ni wa miẹn orhiọn gun wa wẹ. Ẹgbo wa. Kagapa. Wa họn na. Yẹ, wa bu mi gẹgẹ, mi gẹgẹ. Wa gha ba ẹkun, wa na wa. Wa rhie. Wa rhie nẹ. Ọ gu ebi ya wa gbọn. Iye Efosa bu rre. Ma wọ yan. Uwẹ mẹ. Uwẹ wa nọ wẹ. Na sa gha la agbo agbọn. Baba, wa rriọ. Okoriri. Atita. Yo. Yes. Iwe zẹgẹ vbe lẹsẹ dia. Wẹ ma gbata. Ene wa zẹgẹ vbe lẹsẹ dia, zẹgẹ do emi o. Mẹ te se mẹ ya de kiri wẹ de na. Eh. Sokpan ere gbe ya wi vbe. Ẹ, ne jẹ ọmọ si ole ọdọ ri nọ. Eh. Wọn ba ta le khin, ọ le khin. Eh, e wa ta le khin. E wa ta le khin. Wẹ ya wo no ho ki ba wo. Ẹ wo. Ẹ wo, mẹ wa vbe rriọ. Mẹ wa vbe rriọ. Ọmọ kí mẹ ma kẹ kire nia. Tọ kí mẹ kẹ kire nia. Ọ vbe lu. Ọ ta nọ. Ẹ, aye na wo gbogbo nẹ. Ọ ye ni ni ra, mọ inu ma rhe gbe vbe na. Ẹ wo, ẹ jẹ ma je, ẹ ma je. Tọ. Oyo. Baba, ori ẹ fẹrẹ. Ẹ, mẹ ma ku wẹ wẹ ra mẹ ku kọ. Ee. Ee. Ẹ, ẹ, ọwọ ilé ra ẹ? Evba kita nọ, evba kita. Ẹ, ọwọ vbe kita nia. Ma na gbọn wọn. U miẹn agbọn ruẹ, wẹ asọdọ ghi mẹ, u wa nẹ ọkhan mwẹ mu marre, mu marre. Epa, wa yan ba ra. Ẹ, ma yan, ma yan. Ma, ẹ asọdọ ghi mẹ, yọ. Wa gbinna jọ. Epa, ya ra ma tọ, ma wẹ ko yo, ma ba dọmọ. Wa ti aga ba gbọn. Ọ̀rẹ́ mi ni. Ọ̀rẹ́ mi. Ya wa, iya khuọ wẹ. Ẹ ra bọ bi, ẹ ra bọ bi wẹ. Uzaga. wa rhie. Ohan ma muẹn, oriri ma muẹn. Ọ si mẹ rre emwa na, erha imẹ wẹ na rriọ. Ẹ baba, ọ ghẹ tuẹ gbe si erha rriọ. Ẹ? Ọ ghẹ tuẹ gbe baba. Ẹ je mẹ na mu ẹre emwa ne u mu ye ohuan. Ọ. Ẹfosa. I je mu lẹ ra, ọ na ru yọ mwẹ wẹ. Ohu nẹ na. Kí ló dé? We press up, we press up. Five. Ira wẹ. Ni owa. Baba, lọghọ gbe. Wẹ do mọ vbe wẹ sample mẹ five. Ma wẹ. Wẹ five nẹ. Tota. A wẹ, wọ imẹ, mọ ghi wẹ na. Eni wẹ nu na khin. Erha, wẹ wẹ Ẹfosa. Wẹ na gha erha Ẹfosa. Wẹ give me na wẹ press up. Baba, wẹ five. Five. Bẹghe o. Wẹ bẹghe. I bẹghe. One, two, three. Hey! Baba, baba, hey! Baba, uwẹ kua. Ọmwa ne ọ wẹ lọghọ, eoghi ma na wo, eh. Oko vbe rri do, wa i gua yin ise. Ọmọ vbe ra, tu wa yin piripiri. Baba! Ọsọ. Wa wo press up, wa kuọ. Baba na. Hey! Hey! Ah, fọlọ mẹ wa o. Hey, ya! Sorry, sorry, Baba. Sorry now. Ẹfosa. Sorry. Ẹfosa. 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 Hey! Wa gu zo. Hey! Hey! Ọgbọ egbe ọkhọ yi. Agba! Ẹna, uwẹ ikpogi ne egbe ọkhọ ye gba wa nọ. Ẹ o, emẹ a dun yọ. Wẹ ka ru wẹ ka ru yọ ọkhan nẹ. Ne ọ ya ya dun ne ya kele do mu. Diakẹ mwẹ o, wa diakẹ mwẹ diọkpa na. Hey! Iye Ẹfosa! Iye Ẹfosa! Iye Ẹfosa! Iye Ẹfosa, khuẹ ghọghọ. Gbagbe, agbe, agbe, agbe. Agbe, ifinmwẹ mu zo. Ifinmwẹ wa mu zo ne gẹdẹgbẹ. Wẹ gu zo. Ma gha re o, asila asilo. Ma gha re o, asila asilo. Wa miẹn ọghe ikpọlọ uhunmwu ye na uhunmwu wẹ na. Uzo, ọ ye na uhunmwu imẹ na. Ẹhẹn. Ọ ye gẹdẹgbẹ. N ma kpọlọ. Avata. Irẹn ghe ọ gbe uzo ẹre ke buzo. U kebe ẹre ta khian khian, u chop the hand, chop the leg. Hey! Miẹn. Adiẹki. U dẹ hiẹn. U du mwẹ. U dogi. U vbe de Maggi. U vbe de vbe arriẹba ẹre. Iye emwi ne a dẹ. Obọ ẹvbo wẹ yọ ọghomwẹ nọ. Wa, a wa wa, irẹn ghe ọ gbe uzo ẹre ke buzo. Sokpan ọnọna na te imẹ a wa rriọ ẹe, I will chop it. Obọ ẹvbo wẹ ọghomwẹ nọ. A wa wa. Ẹyan ẹvbo ibiẹ ọre ya le guọguọ nọ. Mẹ rhie nọ ka ẹdẹgbe ta wa igho wẹ kẹdọ. Ao! Ọ gbe uzo ẹre ke buzo yẹn. Ya ka ghẹ nene uzo nẹ. Ao! I ma mu ẹre. I ma mu ẹre o. Uzo ne mẹ gbe si wẹ ma mu ẹre. Yẹ wo na. Ọ wa rre kene ifi na wa mu ẹzẹ, wẹ I ka do wẹ ẹki nẹ owa, I ke ya mu uzo rre. La ya mu uzo rre, ah, ya mu uzo rre, ogun ẹtọ, ogun ẹna, ogun ẹri obọ, obọ, ya mu rre, ya mu rre, ya mu rre. Ya mu rre. A wa wa, eyọ zuọ. Mu va mwẹ ba ẹre, ya mu owa na. Eyi wa zuọ vberriọ, eyọ zuọ vberriọ, I mu va mwẹ ba ẹre. I kue o. Ọga. Iwọ na tun wa rẹ mẹ. Hey! Ọ ma wọn ọmwa na. Ọ ma wọn ọmwa na. Izobo ẹre dẹ. Enogie ọghe ẹvbo na, ọ khian fo miẹn ọna. Ọwọ dodo, ọwọ dodo, ọwọ dodo. Hey! Hey! Iye Efosa! Hey! Iwu! Iye Efosa! Hey! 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 Wa sunu. I wa wu. Uzo ghi rhie fi. Uzo ne imẹ gbe ba. Uzo ne imẹ ku ba. Hey! Ne imẹ si wan ba. Ọ lọghọ. Hey! Hey! Uwa ugbu ifuẹ gbuzo, wẹ na susu ayo ha, u na fi abọ adodo kha uwa ifuẹ gbuzo na do wẹki. Ke egbe kpa, wu, wa wo, wu, ne u ya gualọ uzo ni lele, a ni eko wa ta wẹ o. Vberriọ, evbare kia, emi owo na wọ kpan. Wa mu ẹmwẹ ye eke ne ẹmwẹ la. Oke vbiri do, ọtọ e. Ẹmwẹ nẹ, ẹdẹ vbe do gba kẹrẹ vbe odẹ. Ya khian lovbiẹ ẹgbo. Ẹmwẹ nẹ, ẹmwẹ iran ẹdẹ ma. I trust him. Vbe gha kha na. Roghe. Emwa ni a de vbe na, eh? Ugbọkpọ ni a gbe, eh? Eh? Ugbọkpọ ni a gbe, Ogun. Ugbọkpọ ni a gbe, eh? Egbe a guọ wẹ. Hey. Ya gbe emọ na wa na, egbe wa yọn na, eh? Ya egbe emọ na, eh? I miẹn igho ni, osu igho ne ọ mu ni, I miẹn ọre. Ah, nene igho kpọlọ a? I mu gie pa. Ọkpọlọ a? Ije, osu igho, osu igho nọ khua, osu igho nọ khua, osu igho. A i wa gbe. Ye, ya miẹn igho ni mu gie pa nẹ. Epa rhie emwi ba mwẹ emwi, because ne ọ rre vbe ẹdẹ, ọ ma sẹ mwẹ lo. Ọ ma sẹ mwẹ lo kaka. I tama wẹ, wa dọ vba, wa muẹn. Ọ wa rhie emwi ne ima. Ọ wa rhie ne ima. Wẹ na ru nẹ ni, ni na. Ya ghẹ dọ te gẹgiẹ. Ba sẹtin ru emwi rhọkpa. Egbe mwẹ, ba sẹtin ru emwi rhọkpa ni vbe ẹvbo na. Ba sẹtin, ba sẹtin. Emwi rhọkpa. Ihi. Ma vbe mẹ. Ya isi na gbe wa. Ọwọ rẹ bẹghe vbo? Ọ ma kakere na khin na. Iya, I bẹghe baba na. O, ọ ma kama wẹ, uwẹ ye isi na gbe wa. I wa bẹghe. Ọ ma kama wẹ ye isi na gbe. Iye, mẹ bẹghe baba na, baba na. I wa bẹghe baba na. Ọ ma kakere na khin na. Mẹ a vbe to ghe ma wẹ a. Then mẹ ya ka mẹ pa. Mẹ a vbe to. Ọ ya ka mẹ pa. Mẹ a to ghe ma wẹ. Eh? Mẹ a to ghe ma wẹ. Eh? Mẹ a to ghe ma wẹ. Ọ ma gapa, gapa pa. Yahoo, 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 gapa.